ырыаларын ыллаан туһайар, кинини кытта олоҕун кытта билсэн, айар үлэтин кытта билсэн, бүгүн биһи ол Омосов дойдутун дьоно диэммитин киниттэн саҕалыыбыт. Өйдөнөр да? Өйдөөтүгүт? Онно була маннык. Бу кимтэн кииннээх хантан ханнар киһи эбит диир буоллаххытына, кини Нам улууһун Хатыҥ Арыы нэһилиэгин билэр буолбат да? Ол Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр 1920 кыыллаахха бу тохсунньу 12 күнүгэр балачча элбэх оҕолоох көннөрү бааһынай кыаҕа буох бааһынай ыалыгар төрөөбүтэ. Онон кини оттон саха ыалыгар төрөөбүт уонна ол улахан баайы кыаҕа буол ыалга төрөөбүт буолан оҕо эрдэҕиттэн оттоһон, мастаһан, бултаһан, астаһан, балыктаан, дьону кытта билистэн үлэлэһэн ол курдук улааппыт. Онон кыра оҕо эрдэҕиттэн үлэни билэр, хантан ас-таҥас кэлэрин билэр эбит. Онтон 9 сааһын томточчу туолбутугар урут Бөтүҥ, билигин Бөтүҥ оскуолата диэн баар буолбат да, ол Бөтүҥ оскуолата оҕолор аата Хатыҥ Арыы оскуолата диэннэр этэ. Бөтүҥ оскуолата дьэммэт этэ. Хатыҥ Арыы оскуолата диэннэр этэ. Ити Хатыҥ Арыы оскуолатыгар кини икки кылаастаах оскуолаҕа киирэн үөрэнэр. Онно сырыттаҕына буоллаҕына Константин Иванович Горохов диэн үчүгэйкээн, дьоҕурдаах, сүрэхтээх, бэлэстээх, талааннаах баҕайы учуутал баар эбит. Бу учуутал буолан үрдээх үчүгэйдик гитараҕа уонна мандолинаҕа оонньуур эбит. Ону бу Захар Бычкинкаан сылдьан кини кыра эрдэҕинэ адьаха хатыҥыр буолбатах эбит. Наоборот кыра эрдэҕинэ маннык эттээх, мотуой курдук добуоччу суон модьу-таҕа уол эбит. Ол уол дьоннор көрөннөр эбит. Биһи оскуолабытыгар Людмила Лазаревнаны билээн кылбат да. Вот Людмила Лазаревна аҕата Лазарь Александрович киниттэн 5 сыл балыс саастаах киһи олох кыра сылдьан көрөр эбит. Ол Горохов учуутал түннүгүн анныгар кэлэн дьөһүөнэн кэлэн ол мандолинаҕа уонна гитараҕа оонньуурун иһиллиир аҕай эбит. Ол иһиллээн дьэ ол мандолинаны гитара тыаһын кэрэхсээн иһиллээн музыканы олус сөбүлүүр буолбут. Иннигинэн ойуурга тыаҕа тахсар эбит уонна чыычаах ырыатын, кэҕэ этэрин, от-мас суугунун олус сөбүлээн истэр эбит. Инньэ гынан бу оскуоланы бүтэрбит, ол икки кылаастаах оскуоланы сейчас бүттэҕэ дии. Онтон Нам оскуолатыгар киирэр. Нам оскуолатыгар киирбитигэр онно Георгий Георгиевич Потапов диэн эмиэ ырыа алыбыгар олох музыка эйгэтигэр киирэн баран сылдьар алдьархайдаах үчүгэй учуутал баар эбит. Бу учуутал буоллаҕына бэйэтэ фортепианоҕа да кыралаан оонньуур эбит, скрипкаҕа да оонньуур эбит. Уонна саамай үчүгэйэ диэн оҕолортон оркестр тэрийэр идэлээх эбит. Өптө. Бу оркестр тэрийэн оҕо бөҕөнү мунньан, онно дьыллатан туойтаран, араас инструменнарга оонньотон, оҕо аймаҕы алдьархай бэйэтигэр тардар эбит. Ону бу Захар ол кини оркестрыгар киирэн киниэхэ дьарыктанан, өссө дьэ бу мандолина гитараҕа оонньуур буолбут. Уонна бу манна сырыттаҕына учууталы Георгий Георгиевич Потапов кини музыкаҕа олус дьоҕурдааҕын, сыстаҕаһын, добуоччу үчүгэй куоластааҕын билэн алдьархай үөрбүт уонна дьэһэн бу кэлин бу оскуоланы бүтэрдэххинэ дьэ музыкальнай үөрэхтэнэрим буоллар үчүгэй буолуо этэ диэн сүбэлээн кини бу Нам оскуолатын бүтэрэн баран Дьокуускай куоракка киирэн педучилищеҕа үөрэххэ киирбит. Ити хас сыллаахха буолуой оҕолор? Ити 38 сыллаахха. Манна буллаҕына Михаил Павлович Романов диэн эмиэ сүрдээх үчүгэй преподавательгэ түбэспит. Бу преподаватель буоллаҕына оҕолору мунньан эмиэ арааһынай батын тэрийэр эбит, музыкаҕа үөрэтэригэр буоллаҕына араас музыкальнай конкурстары ыытар эбит. Онно бу кини оҕолору музыканы айдарар да эбит, музыкальнай араас пьесалары да оонньотор эбит. Дьэ уопсайынан айар дьоҕурдаах оҕолору алдьархай сайыннарар үчүгэй үгэспит. Иннигинэн бу конкурстарга кыттан кини туой миэстэлэһэр буолбут. Бадьа. Миэстэлэһэр буолбут. Маша. Оттон сөбүлээн бу учуутала өссө болҕомтотун ууран ыллатар да буолбут, музыкальнай инструменнарга да оонньотор буолбут, онно ол музыканы айарга кинини уһуйбут. Инньэ гынан бу дьэ үөрэҕин бүтэрдэҕинэ ровно 41 сыллаахха 41 сыллаахха туох буолбутай? Сэрии буолбута дии. 41 сыллаахха кини Москваҕа консерваторияҕа барыахтаах эбит. Уол бараары ыһырыттаҕына, учууталлара элбэхэ сөбүлээннэр үөрэҕин сүрдээх үчүгэйдик ситиһиилээхтик туттаран, консерваторияҕа үөрэнэ бараары ыһырыттаҕына, сэрии буолан хаалар. Сөптөөх. Уол сэрии буолбутугар оттон дьон бөҕө сэриигэ бардахтара дии, ол консерваториялаан үөрэнэ сылдьар кыаҕа суох буоллаҕа дии. Аны буоллаҕына бэйэтэ дьонноро кыахтара суох буолан холобура үп-ас бэйэтэ булунан кыайан барбат буолла оҕо. Инньэ гынан хаалан хаалар. Ол хаалан хаалан баран хайдах гынарый оҕолор? Өйдүүн биир сыллаахха бу биһиэхэ Хатырык оскуолатыгар учууталынан кэлэр. Онно бу манна миэхэ бу оройуона прикаһа баар. 128 нүөмэрдээх балаҕан ыйа буолбатах атырдьах ыйын биэс чыыһылатынааҕы, 41 сыллааҕы. Бу Саха Республикатын Народнай комиссариатын үөрэххэ Народнай комиссариатын командировкатынан кэлбит Курап Захар Кирпиилиэбыһы история учууталынан ситиритэ оһуор Хатыры орто оскуолатыгар аныырга диэн. Инньэ гынан атырдьах ыйыгар кини ананан биһиэхэ учууталынан кэлэр. Ол гынан баран аҥардас история учуутала буолбат, тоҕо диэтэххэ дьоннорбут дэлби учууталлар сэриигэ баран хаалаллар. Инньэ гынан учуутал тиийбэт буолан историяны таһынан географияны эмиэ үөрэтэр. Дьэ, ол баар портрета. Ол үөһэ элбэх баай кыргыттар тураллар. Иннэ бүттэххитэ көрөөрүҥ эрэ ол үөһэ. Дьэ, ол кини уһуйбут кыргыттара манна Хатырыкка. Манна Хатырыкка кэлэн кини сүрдээх үчүгэй оркестр тэрийэр. Онно балалайкаҕа оонньотор, мандолинаҕа оонньотор, бэйэтэ баяҥҥа оонньуур. Уонна өссө араас размердаах, араас өҥнөөх, араастаан тыаһыыр бытыыккалары маннык икки баҕана туруортарар эбит, онно курдук уһун быа таптарар эбит, уонна ол бытыыккалары ыйыырнар. Ол ыйаан бараннар дьол бытыыккалары курдук охсоннор, оҕолор араас музыка, мелодия бөҕөнү таһаараллар эбит. Ону таһынан былыр кырыбайка диэн баар дии баттахха. Ол кырыбайкаҕа чараас бөппүрүөскэ кумааҕытын тутан бараннар кыргыттар эмиэ арааһынай мелодияны таһаараннар, онон ол струннай уонна шумовой диэн оркестры тэрийбиттэр. Манна сүрдээх үчүгэй хуору тэрийбит. Ол хуоругар буоллаҕына Георгий Иннокентьевич Емельянов диэн нуучча тылын учуутала, Дарья Петровна Колпашникова диэн начальнай кылаас учуутала ол хуору тэрийэригэр олох алдьархайын көмөлөспүттэр уонна оччотооҕу саҥа салайааччы буолан эрэр Петр Афанасьевич Марков диэн кэлин биһи оскуолабыт дириэктэрэ буолбут киһи Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэриигэ баран кыттыһан, араанньа бөҕө буолан, ровно күһүн тылыгар паастанан биһи ону кыра сэрии кэнниттэн оскуолаҕа хаҥа киирбит оҕолор киһи биирдэ көрдөрөн турар, туох тоҥойо сылдьар сүрдээх улахан баастаах төннөн кэлбитэ. Ол учуутал ол сэриигэ барыан иннинэ дьэ бу хуору тэрийэбит. Аны ону таһынан буоллаҕына бу учуутал туох эбит? Захар Терпеливич үҥкүүнү туруорар эбит. Иннигинэн бу оҕолорго оркестр эрэ тэрийбэккэ, оҕолору ол ырыаҕа эрэ үөрэппэккэ эрэ, өссө кини үҥкүүгэ кытта үөрэтэр эбит. Оннук дьоҕурдаах эбит. Оскуола оҕолоругар тэрийбитин таһынан кини манна нэһилиэккэ Хатырык нэһилиэгэр наһаа үчүгэй эмиэ оркестр тэрийбит. Оччотооҕу даҕаны фестиваль диэн тыл суох гынан баран, уус-уран самодеятельнай көрүү күрэхтэрэ дьахайын буолаллар эбит. Ону биһи оскуолабыт оркестра уонна биһи нэһилиэкпит оркестра оройуоҥҥа киирэн наар бастаан таххаллар эбит. Ол курдук үс сыл биһиэхэ үлэлээбит. 42 сыллаахха, 42 сыллаахха, 43 сыллаахха уол үлэлээбитин устатын тухары кини тэрийбит оскуолатааҕы оркестра, ону таһынан бу Хатырык нэһилиэгинээҕи оркестр наар улууска пиэрмэй миэстэни ыла сылдьыбыттар. Һэ? Уолаттаар? Өйдөөтүгүт да? Онтон бу сүрдээх үлэһит киһини көрөннөр 44 сыллаахха райкомолга второй секретарынан анааннар Намҥа илдьэ барбыттар. Онно кини ол хомсомуол үлэтинэн муҥурдаммакка Нам орто оскуолатыгар эмиэ оркестр тэрийэн, эмиэ оҕолорго үҥкүү бөҕөнү туруоран, ырыа бөҕөнү үөрэтэн, Нам оскуолатын самодеятельнай эмиэ өрө көтөҕөн кэбиспит. Онтон 44 сыллаахха уже биһи территориябытыттан немецтэри арҕаа үүрэннэр кыайыы кынаттанан сорох дьоммут сэрии толоонугар охтон, сорох дьоммут бааһыран этиллэн кэлэн сэрии арыый чугаһаан эрдэҕинэ кинини Дьокуускайга ыҥырбыттар, онно Саха театрыгар оркестр артыыһынан ылбыттар. Өйдөнөр да? Оркестр артыыһынан ылбыттар. Ол гынан баран бу дьэ сэрии уота диэн сүрдээх былааннаах дьыала буоллаҕа дии. Ону бу 44 сыллаахха сэрии бүтэрэ чугаһаан эмиэ эйэлээх олоххо тиийэн ыччаты сэбиэскэй дойду ыччатын эмиэ сырдыкка кэрэҕэ уһуйан бу Захар Петелевич Винокуров туохха дьэ кэмниэ кэнэҕэс дьэ Чайковскай аатынан Москватааҕы консерваторияҕа үөрэххэ барар. Һэ? Бу үөрэнэ сырыттаҕына иккис курска үөрэнэ сырыттаҕына туран дьэ сүрдээх улахан дьаһалта кэлэр. Ол дьаһалта буоллаҕына национальная студия диэн баар онно араас омуктар башкирдар, татаардар, бүрээттэр, киргизтэр, казахтар диэн бары кэлэн үөрэнэллэр. Ол оҕолору түмэннэр, талааннаах оҕолору түмэннэр, дьэ бу Японияҕа нааннар радионан биэрии бэлэмнээбиттэр. Ол биэрии бэлэмнииллэригэр буолла дьэ сахалар эһиги бу саха диэн омуктан эн баар эбиккин, дьэ бу манна кыттыс диэбиттэр. Ону Захар Петпилевич аан бастаан дьэти суруйбут ырыата Лена биэрэгэр диэн. Николай Сергеев дьылларыгар Лена биэрэгэр диэн вальстыы кээмэйдээх сүрдээх үчүгэй ырыаны суруйан кэбиһэр мелодиятын айар. Онтуутун буоллаҕына ыллатар киһи көрдүүр. Саха били эппиккитигэр тенор куоластаах уола дуу, эбэтэр сопрано куоластаах кыыс дуу. Оччолорго буоллаҕына ол Москва тики оннук куоластаах үөрэнэ сылдьар консерваторияҕа үөрэнэ сылдьар ырыаҕа үөрэнэр кыыс да уол да көстүбэтэх. Арылыйар диэн диэтилэр. Эһэ. Саамай бастакы айбыт ырыата ити. Ону дьэ башкир кыыһын булан ыллаталлар. Бу ырыа сүрдээҕин табыллар. Биһи саха омугун ис дууһатыттан дойдутун тапталын, дойдутугар бу күүстээх тапталын, биһи кэрэ айылҕабытын, ыраас дууһалаах норуоппутун, дьэ бу ырыаҕа тылларыгар даҕаны, мелодиятыгар даҕаны сүрдээх үчүгэйдик табыллар. Өссө бу биэриигэ антах ол истибит дьоннор этэллэринэн сүрдээх үчүгэйдик атыттартан, сорохтортон өссө сабырыйан үчүгэйдик иһиллибит. Бу ырыаны буоллаҕына бүгүн дьэ биһи истиэхпит. Захар Перфильевич саамай бастакы айбыт уонна сүрдээҕин табыллыбыт Лена Биэрэгэр диэн ырыаны биһиэхэ ыллаан иһитиннэриэҕэ. Эһиги учууталгыт, биһиги бары бэркэ билэр киһибит Светлана Васильевна билигин эһиэхэ ыллаан иһитиннэриэҕэ. Санаабатах буолуй өрүгэ синньанар үрүҥ тирбистэбит күндүлүм биэрэгин күлэ оонньуу киирбит өрүгэ синньанар 946 сыллаахха Советский Союз территориятыгар эрэ буолбакка, омук дойдутугар Япония кытта иһиллибитэ. Ол гынан баран бу түрдүн алта сыллаахха кини ити айар дьоҕура арыллан, учууталлара дэлби биһирээннэр, Советскай Союзка итилиэтэ хаста даҕаны радионан бэриллэн, сүргэтэ көтөҕүллэн олус күүскэ үлэлээбит. Ол гынан баран сэрии кэннинээҕи ыар сыллар буолан харчы суох буоллаҕа дии, ас суох буоллаҕа дии. Онон аччык аҥардаах сылдьан үөрэнэн кини таҥаһа-саба аанньа мөлтөх, аанньата суох буолан сүрдээх улаханнык тымныйбыт. Ол тымныйан ыалдьыбыта тыҥатыгар охсон кини бу 46 сыллаахтан доруобуйата олох айгыраабыт. Инньэ гынан бу түрдэн эһиилгитигэр түрдэн сэттэ сыллаахха бу музыкант үөрэҕэр үөрэнэригэр оҕолор ортолоругар сылдьарыгар доруобуйата кинини куһаҕаннык дьайар диэн, ол аата сыстыганнаах сэллик ыарыытынан ыалдьыбыт диэн дьэ дьиэҕэр төннөргө тиийэҕин дииллэр. Бэйэлэрэ аһыйа хаалаллар. Бу талааннаах студияны сүрдээҕин аһыйа хаалаллар. Ол да буоллар кини дойдутугар төннөн кэлэр 47 сыллаахха. Бу кэлэн баран бу дойдутугар төннөн кэлиининэ 46 сыллаахха Анастасия Иннокентьевна Сивцева диэн Чурапчыттан төрүттээх кыыһы кытта билсэн, кэргэннэнэн түөрдэн 46 сыллаахха диэтим буолбат да. Сэрэ чуҥкурдубут эрэ наһаа мэһэйдиигит олох. Куоракка Зоя дьон улахан кыыстарын оҕолонон бараннар уол ыалдьан төннөн кэлээхтииллэр. Уол кэлэн баран оттон үлэлээн дьиэ кэргэнин иитиэн наада, бэйэтин эмиэ бэйэтэ эмиэ аһылын сиэн наада. Инньэ гынан культура управлениетыгар оччотооҕуга онно начальнигынан Степанов диэн киһи олорбут эбит. Ол Степанов диэн киһиэхэ тиийэн үлэ көрдүүр, Захар Перфильевич. Ол үлэ көрдөөбүтүн булу ол киһи эн доруобуйаҥ куһаҕан өссө уонна үлэ көрдөөбүт буола-буолаҕын диэн атыырдыы аккаастаан кээһэр. Дьэ, кэргэнэ ахтарынан туох да сүөм түһэн харыс хаалан, сүрдээҕин хомойон, бу айылаах кини айбыт ырыатын Японияҕа кытта кэрэхсээбиттэрин кэннэ киниэхэ олох айар дьоҕуругар болҕомто уурбакка, киниэхэ туох да усулуобуйаны оҥоруохтааҕар буолуох, килиэбин да булунарын бу тэринэр кыаҕа суох оҥорбуттарыттан сүрдээҕин хомойон кэлэр. Ону буоллаҕына хата үөрэх министрэ оччотооҕу Семен Семенович Сүүлүскэй диэн киһи ыҥыттаран ылар, Захар Перфильевиһи. Уонна этэр, мин эйигин музыкальнай училищеҕа преподавателинэн аныыбын. Эн консерваторияны чуут бүтэрбэтиҥ, диир. Икки сыл үөрэммитим буоллар консерваторияны бүтэриэм этэ. Биһиэхэ оннук үөрэхтээх дьоннор наадалар, онон эн музыкальнай училищеҕа преподавателинэн бараҕын диир. Инньэ гынан үөрэн аҕай кэлэн дьэ ол музыкальнай училищеҕа сүрдээх таһаарыылаахтык оҕолору музыкаҕа үөрэтэн киирэн барар. Уонна то музыканы үөрэппэт буоллаҕа дии. Эмиэ үгэһинэн ардьахха үлэһит киһи ону-маны тэрийэн киирэн барар буоллаҕа дии. Ол сырыттаҕына аны бу Сүүлүскэй Григорьева диэн Корнилова диэн. Корнилова диэн бэйэтэ исписэлиистээх эбит. Ол исписэлииһигэр этэр. Оччотооҕу оҕолор сахалыы ырыа наһаа аҕыйах. Ото бу эһи курдук оскуолаҕа үөрэнэр оҕолорго, детсад оҕолоругар эдэр ыччакка ырыа олох суох. Ол иһин буоллаҕына кини ол Корнилова диэн бэйэтин исписэлииһигэр сорудах биэрбит. Эн оҕолорго ырыа тиэксинэ бул диэн. Ону ол Григорий Корнилова то есть 18 ырыа тиэксин булбут. Кыргыттар истиҥ эрэ, оҕолоор кэпсэтимэҥ эрэ. Бит Захар Перфильевич билэрин курдук ыччакка оҕоҕо олох ырыа бу 18 текскэ дьэ музыката уһуруйар диэн буолбут. Инньэ гынан дьэ бу сүрдээх үчүгэй тэрээһини саҕалааннар оскуола оҕолоругар, детсад оҕолоругар аналлаах дьэ 18 ырыа Захар Перфильевиһинэн айыллан хааллаҕа дии. Ол ырыалар билигин даҕаны оскуола оҕолорунан уонна детсад оҕолорунан толорулла сылдьаллар. Холобура, дьэ маннык диэн ырыа баар эбит. Мин чэ туох да музыката суох оҕолорго бу кыра оҕолор үчүгэйдик өйдөөн истэрин Чуппускалар диэн ырыаны булан биэрбиттэр. Ырыа оттон хоһоон булан биэрдэхтэрэ дии. Ону кини оҕолор ыллыыр гинэ борустуой үчүгэй баҕайы мелодия Туора маннык диэн. Куруса бэйэтэ хонугар хорҕотон иитиэхтэн испитэ элбэх үөр оҕотун биир сарсыарда туран мэник чууппускалар киэҥ олбуор устунан мээнэ сырсыбыттар эмискэ халлаантан элиэ кыл түспүттэр кыра чуппусканы кытахтаан баһарда. Ити боростуой мелодиялаах уонна дириҥ баайыс хоһоонноох буолбат да. Ону бу куурусса эрэйдээх оҕотун аһыйан хайдах муҥнаммытынан бу ырыа оҕолор дьэ төрөппүттэргит тылын истэр буолуҥ диэн бу онно-манна мээнэ үчүгэйкэлээмэҥ диэн ис хоһоонноох үчүгэй баҕайы ырыаны кырдьык айан кэбиспит. Итинтэн даҕаны атын үчүгэй баҕайы оҕолор ыллыыр ырыаларын айбыт. Ону билигин биһиэхэ бу Күлүмчээннэн саамылыыр толоруо детсад оҕолоро кэлэн тураллар. Ону детсад оҕолоро даҕаны бааллар да киирэллэр. кэлэн ыллаатылар. Сүрдээх үчүгэйдик ыллаатылар оҕолор баһыыбаларын, детсад оҕолоро. Билигин буоллаҕына бу Күлүмчээнэ ансамбль биһиэхэ эмиэ Захар Перфильевич үүнэр көлүөнэҕэ анаан айбыт ырыатын ыллыахтара. Эһиэнэ оскуола оҕотун ырыата диэн буолбат да, оскуола оҕотун ырыата Күлүмчээнэ ансамбль толордулар. Ол били сэрии кэнниттэн оттон кус эр дьоннор бу барыыны бары сэриигэ бараннар бары сэриигэ бараннар бултааһын алтааһын мөлтөөтөҕө дии. Иннигинэн кус-хаас көтөр сүүрэр алдьархай дэлэйбит буолунай көһөлөрөн кэлэр этибит диир. Ол эбистэр ону таһынан күөллэргэ балыктаан олох балык бөҕөнү дьоннорго сиэтэллэр эбит. Алдьархай азаартаахтык бултуур эбит уонна алдьархай азаартаахтык балыктыыр эбит. Ону таһынан кини ол дьиэ каникулугар дуу, уоппускатыгар дуу кэллэ даҕаны алаас оҕолорун, ол сайылык оҕолорун бартын мунньан араас спортивнай күрэхтэһии бөҕөнү тэрийэр эбит. Уонна дьэ барыларын аҕаҕынайдаан ыллатан, көтөр-сүүрэр саҥатын үтүгүннэрэн, туохтан дьахай түбүк үөһүгэр сылдьан сүрдээх интириэһинэйдик ол каникулун даҕаны, уоппускатын даҕаны оҕурдук атаарар эбит. Уопсайынан даҕаны сынньанар диэни олох билбэт киһибит. Эдэмэһитигэр олорбот, атаҕар сүүрэ сылдьан туох арааһынай кэрэни барытын айа-тута, тэрийэ сылдьар киһи эбит. Ол курдук кини бу манна үлэлии сылдьан 52 сыллаахха көрдөһөр. Миигин командировкалаан дойдубар Аппааныга диэн. Иннигинэн Аппааныга таххан оччотооҕуга Сойуус үрдүнэн тыа сирин үлэһиттэрин самодеятельноһын көрүү, үҥкүү коллективтарын көрүү конкурса биллэриллэр бүтүн Советскай Союз үрдүнэн. Онно кини Аппааныга тахсан Хатыҥ Арыыга сүрдээх үчүгэй уус-уран самодеятельность коллективын тэрийэр. Манна кини дьуол оркестрын да тэрийэр, ол хас да куоластаан хуору да тэрийэр уонна үҥкүү туруорар. Үҥкүү коллективын туруорар, тэрийэр. Инньэ гынан бу үҥкүү коллектива Москваҕа Хатыҥ Арыы буоллаҕа дии. Биһи Аппааны да диибит, Хатыҥ Арыы да диибит буолбат да. Уус-уран бу үҥкүүгэ коллектива Москваҕа тиийэн сүрдээх ситиһиилээхтик кыттан кэлэр. Инньэ гынан дойдутун дьоно киниэхэ махталлара олох сөҕүмэр. Бу кини тэрийбэтэҕэ буоллар, бу оҕолор түмсэннэр, эдэр ыччаттар түмсэннэр, Валяха үҥкүү алыбыгар ыллараннар, Москва курдук сиргэ тиийэннэр, саха дьонун үҥкүүтүн, битиитин, саха норуотун култууратын искусствотын баран көрдөрөн, бүтүн Советскай Союз араас омуктарыгар хайҕатыы оһуох этилэрэ. Өскөтүн Захар Перфильевич тахсан, көрдөһөн тахсан угурдук үлэлээбэтэҕэ буоллар. Онтон дьэ 1955 сыл тигинэн кэлэр. Арай туран бүтүн аан дойду ыччаттарын уонна студеннарын фестиваля биһиэхэ Советскай Союзка Москва куоракка буолар, буолар хаалар курдук буолбут. Онтон буоллаҕына дьэ мөккүөр бөҕө буолан суох кэбис, все-таки Европаттан саҕалыахайын диэн Варшаваҕа быһаараллар. Иннигинэн бу ыччаттар студеннар фестиваллара 55 сыллаахха Польшаҕа Варшава куоракка буолар. буолар. Онно буоллаҕына Саха сириттэн делегация барыахтаах. Онно ол биһигиттэн Советскай Союзка оҕолор 120 араас омук баар. 120-тэн тахса араас омук олорор. Ол омуктартан барыларыттан барар буоллахтара дии. Онно биһигиттэн Анастасия Петровна Лыткинаны талаллар. Саха сириттэн кини бу эдэр ыччат аатыттан бэрэстэбиитэл буолан барар. Бу баар, ол антах эмиэ көрүөххүт. Кинини ыччаттар фестивалыгар бара сылдьан араас омугу түспүттэр. Итиннэ баар. Бу манна баран ыллыырыгар дьэ анал ырыа наада диэн. Ону бу тэрийэр хамыыһыйа култуура министиэристибэтэ Семен Даниловка тылын суруй диэн сорудахтаабыт, Захар Винокуровка буоллаҕына мелодиятын ай диэн сорудахтаабыттар. Инньэ гынан бу сорудахтааннар Семен Данилов бэртээхэй тылыгар, Захар Винокуров музыкатыгар эҕэрдэ ырыата диэн айыллыбыт. Бу эҕэрдэ ырыатын диэн Анастасия Петровна Лыткина үөрэтэн, Варшаваҕа тиийэн туох да сүрдээх үчүгэйдик ыллаан, бу аан дойду араас омуктарын ыччата мустубутугар биһирэнэн, кэрэхсэнэн, Захар Перфильевич дьэ сүрдээҕин кынаттанар. Дьэ ол ырыаны дьэ кыайыым кыайыымын мин боһоҕолоон көрүөм. Афанасий Иннокентьевич Париес диэн этэ дуу. Кини ити дойдутугар тахса сылдьан Өрүһүгэр киирэн дьэ сөтүөлээмэхтиир эбит, төһө да доруобуйата мөлтөөтө. Уонна Ленатын көрдөҕүнэ сүргэтэ көтөҕүллэн, кини дууһатыгар бу кэрэ эйгэ ырыата-тойуга, тыаһа-ууһа, көтөрүн саҥата-иҥэтэ киирэн, мэлдьи хайдах эрэ айар турукка киирэн сүрдээх үчүгэй ырыалары айар эбит. Ол курдук кини кыталыктар кытталлара диэн Бу Налыы-Намыы сирин туойбут сүрдээх үчүгэй ырыалаах. Кыталыктар кытталлара диэн. Ааттыын үчүгэй буолбат да. Ол аатын Нам сиригэр биһиэхэ кэлэн кыталыктар түһэн үҥкүүлүүр, ол кырдалга кэлэн ыллыыр туойар эбиттэр. Дьону биһиэхэ биһи сыанабыт ветерана Аграфена Егоровна Левина ыллаан иһитиннэриэҕэ. Бу үлэлии сырыттаҕына Аргуновтуун уонна Григорий Никифоровтиин буоланнар үһүөн сүбэлэһэн бараннар сахалыы ырыа нуоталанан тахсыбыта олус аҕыйах. Биһиги дьэ үһүөн кыттыһан ырыаларбытын холбоон нуотаҕа таһаараммыт бу киэҥ эйгэҕэ дьоннор грамотнайдык ыллыылларыгар туһалаатын диэн ырыанньыктан оруохайын диэн сүбэлэһэннэр дьол үөрүү ырыалара диэн ырыанньыгы оҥорон таһаараллар. Үс мелодист Федот Аргунов, Григорий Никифоров уонна биһиги биир дойдулаахпыт Захар Винокуров. Онтон бүтэһик ырыанньыга буоллаҕына бу кини 70 сааһыгар кыталыктар кытталлара диэн бу ровно бу Аграфена Егоровна ыллаабыт ырыатын бу аатын кыталыктар кытталлара диэн наһаа үчүгэй бу ырыанньыгы таһаараллар. Бу бастакы ырыанньыгар буоллаҕына ол дьол үрүҥ ырыалара диэҥҥэ кини 48 ырыата киирэн турар. Ол билигин олор библиографическай редкость буолла. Ол гынан баран биһиги библиотекабыт үлэһиттэрэ наһаа маладьыастар. Төһө да уол иннэ-кэннэ оннук-маннык буоллар, үчүгэй баҕайытык тутаннар, дэлби бүөбэйдээн, ол ырыанньыгы биһи библиотекабытыгар баар. Ону мин манна уларсыбаппын даҕаны, тоҕо диэтэххэ ол соҕотох биһи нэһилиэкпитигэр экземпляр, ону ардьатымаары диэн кинилэртэн уларсым диэн көрдөспөтөҕүм даҕаны баран көрбүтүм эрэ. Оннук оҕолор харыстыыр баҕайыта үчүгэйи куруук тахсыбат. Һэп. Дьэ туран бу ырыалар тахсаннар, ырыанньыктар тахсаннар биһи киһибит ырыалара итини таһынан сүрдээх үчүгэй хуордар бааллар. Ол биллэн турар сэбиэскэй бириэмэҕэ үөскээбит киһи сэбиэскэй бириэмэтээҕи били ис хоһоонноох Ленини туойуу, партияны туойуу, биһиги Сахабыт сирин туойуу сүрдээх үчүгэй тыллардаах норуот олоҕун кэрдиис кэмнэрин көрдөрөр, үлэни үлэҕэ-хамнаска угуйар сүрдээх үчүгэй ис хоһооннордоох, сүрдээх үчүгэй мелодиялардаах ырыалардаах. Ону буоллаҕына биһи бүгүн хуорунан толорор кыахпыт суох. Ол гынан баран биһиги бу Бу эһиги оҕолор, оскуола оҕолоро уонна детсад оҕолоро эһиги ийэлэргит, аҕаларгыт, эбэлэргит эһиэхэ кэлэн ол ырыалары ыллаан иһитиннэрээри бу кэлэн олороллор. Кини өссө бу музыкальнай улахан размердаах айымньыларга түһэр. Инньэ гынан кини бу чараҥҥа, Хатыҥ чараҥҥа диэн сүрдээх үчүгэй музыкальнай пьесаны уһуруйар. Ону таһынан бу ким диэни уһуруйар? Саха марша диэни уһуруйар. Бу саха марша диэнин кинини сүрдээҕин биһирииллэр. Биһиги оттон билэбит, үөрүүлээх Салиман Владимиров маршын билэбит, оннук буолбат да? Бу Салиман Владимиров марша Кыайыы күнүгэр Кыһыл болуоссакка Москваҕа оонньоммута, онно конкурска 200 марш киирбититтэн ол биһи үөрүүлээх сахабыт марша торжественный якутский марш музыка Салимана Владимирова диэн. Дьэ, Кыайыы күнүгэр тохсус маайга түрдүм биэс сыллаахха бараакка ньиргийэн турар. Ол кэнниттэн өссө маах суруллубута иһиллибэт, табыллыбыт маах суруллубута иһиллибэт этэ. Ону биһиги Захар Терпилевич Винокуровпут суруйан турар. Саха марша диэн ааттаах. Бу маны буллартан симфоническай оркестр толорор эбит. Саха театрын диэнэ. Ону биһиэхэ буллаҕына хомуйах иһин запиһа уот баара буоллар биһи эһиэхэ иһитиннэриэ этибит буоллаҕа дии. Дьэ, бу кини буоллаҕына ити эппитим дии, маған Анастасия Иннокентьевна Сивцева диэн дьахтары кэргэн ылбыта диэн. Бу кинини кытта Нам оскуолатыгар Намҥа билэр райкомолга үлэлии баран билсэр. Оччолорго Анастасия Иннокентьевна Нам орто оскуолатыгар дириэктэринэн үлэлиир. Онно кини үлэтигэр баран көмөлөһөн оркестр уон иһин тэрийэ сылдьан билсэннэр ол Москваҕа баран холбоһоллор. Икки кыыс оҕолоох. Онтон Зоя Захаровна буоллаҕына өссө бу Захар Пилипилевич өссө оҕолорун музыкальнай үөрэххэ наар киллэрэ сатыырбыт. Ол курдук биһи билэрбитинэн бэйэтин нэһилиэгиттэн түөрт оҕону музыкальнай үөрэххэ Москваҕа ыыппыт эбит. Түөрт оҕону. Аны буоллаҕына бэйэтин кыыһын уонна Сэмэн Винокуров диэн бэйэтин быраатын музыкалиер үөрэҕэр үөрэтэ киллэрбит. Инньэ гынан бу кыыһа улахан кыыһа Зоя Захаровна музыковед, кэргэним буоллаҕына истэргит булуу улахаттар Эдуард Алексеев диэн эмиэ бэйэтэ композитор, музыка бөҕөнү суруйбут киһи. Кинилэр Москваҕа олороллор. Оттон аччыгый кыыһа Татьяна Захаровна Биһи Захар Пилипилевич биэс сиэннээх, онон кини аатын ааттатар дьоннордоох. Онон биһиги Захар Пилипилевич олоҕо салҕанар диэммит үөрэбит. Баҕар ол биэс сиэнтэн кини айар үлэтин салгыыр, чэчирии сайыннарар дьоннор үөскээн тахсыахтара. Оттон Захар Перфильевич буоллаҕына күн сиригэр баары-уоҕа 35 сыл олорон баран, биэһэн сэттэ ыллаха бу тохсунньу 12 күнүгэр төрүүр, тохсунньу 19 күнүгэр 35 сыл буолан баран ити тыҥатын ыарыыта өрө туран кээһэн, аас-туор олохтон алдьарыйбыт доруобуйата көммөккө эрэ кини күн сириттэн орто дойдуттан барбыта. Баара-уоҕа 35 сыл олорон баран. Бу сүрдээх туох баҕайы кыра, маннык санаан көрдөххө, кылгас олох, ол гынан баран кини ой, спасибо. Кини бу 35 сылын мээнэ олорон ааспата, бэйэтин саҕатын сиригэр, бэйэтин норуотугар туох да сүрдээх кэрэ ырыалары айан, кэрэ мелодиялары айан бу биһиги билигин тыыннааҕа буоллар оҕолор быйыл 85 сааһын туолуо этэ. Тыыннааҕа буоллар. Ону ол аата кини өлбүтэ хас сыл буолбутай оҕолор? Сыалай үйэ аҥара буолбут. Үйэ аҥара сыалай. 35 сыл олорон баран өлбүт киһиэхэ. Ол эрээри күн бүгүн биһи кинини бу ахта саныы олоробут. Манна буоллаҕына билигин биһиэхэ детсад коллектива Захар Винокуров мелодиятыгар сүрдээх үчүгэй Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии толоонугар биһиги буойуттарбыт, биһиги эһэлэрбит, эбэлэрбит. диэбиккэ дылы эбэлэрбит манна тыылга кыайын уһансар эһэлэрбит кыргыһыы толоонугар өстөөҕү кытары утарылаһа сылдьаннар дойдуларын ахтан, көтөн ааһан эрэр кыталыктары сайыһан дойдуларын ахтыбыттарын туһунан бэртээхэй ырыаны десант коллектива толорбута. Кыталык. Ол гынан баран Захар Сергеевич бу теманы ыар өттүн, трагическай өттүн таарыйбакка, дьон-сэргэ олоххо тардыһыытын күүһүн, дьоллоох буоларга баҕата кытаанаҕын, ол ону кини таба тайанан, уопсайынан даҕаны биһи уол иһин ааттаабыппыт оҕолор, бу дьол үөрүү ырыаһыта диэн. Захар Перфильевич айбыт ырыаларыгар санаа түһүүлээх, хомойбут, хоргуппут, кэмсиммит, кэмириммит мелодия ончу суох. Кини ырыалара барыта хайдах эрэ киһи сүргэтин көтөҕөр, киһи дууһатыгар иэйии киирэр, сырдыкка, үрдүккэ тардыһыннарар үчүгэй мелодиялар. Ону билигин эһи болҕомтоҕутугар ыҥырыыга диэн ырыаны Захар Перфильевич мелодиятыгар ыллаан иһитиннэриэҕэ Екатерина Корякина. Биһиги сыанабыт ветерана, биһиги бэркэ сөбүлээн истэр ырыаһыппыт.